Selâm aleyküm. Qırım, dünyanıñ bir çoq memleketlerinde yaşağan qırımtatarları içün istinat noqtasıdır. Aynı zamanda soñki vaqıtlarda Qırım yarımadası devletlerara munasebetlerinde de tayanışma noqtasına çevirilmektedir. Keçken afta devamında Türkiyeniñ paytahtı Ankara şeerinde Qırım ve Ukraina mevzusına bağışlanğan bir sıra merasimler ötkerildi. İşte bu tedbirler aqqında bugün bu studiyadan Ankarada Qırım Vaqfı idare azası Oya Deniz Çonğar Şahin ile qonuşacaqmız. Selâm aleyküm, Deniz ablam. Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun. İşte bu merasimler aqqında soramaq ister edim sizden. Bilgenimiz kibi, keçken afta em devlet yolbaşçısı ile, em de Dış işler baqanı ile, bundan da ğayrı bir sıra içtimaiy merasimler Ankara şeerinde ötkerilgen edi. Qırımtatar halqınıñ liderleri ve Tış işler naziri, bunıñnen beraber informatsion siyaset naziriniñ birinci muavini beraberlikte bu merasimlerde iştirak etken edi. Añlağanım kibi, bu Ukraina ve Türkiye devletleriniñ diplomatik müessiseleri tarafından teşkil olunğan, doğrumı? Evet, aytqanıñız kibi oldı. Hem Ukraina, hem Türkiye devletleriniñ diplomatik müesseseleri bu tedbirlerni keliştirdiler ve olar bu yolbaşçılığında bu tedbirler ötkerildi. Ve bu, amma kene de bu merasimlerniñ teşkil ve keçirilmesinde diasporamıznıñ da vazifesini, rolüni soramaq ister edim. Diasporanıñ bu tedbirlerde bir çalışması olmadı. Tamamen devlet tarafından ötkerildi bu tedbirler. Türkiyedeki devlet yolbaşçıları, ministrler hem Ukrainadan kelgen heyetni davet etken ediler. Ondan sebep diasporanıñ bu tedbirlerde bir dahli olmadı. Yalnız bizim yolbaşçımız Mustafa Abdülcemil Qırımoğlu ve Emine Cebbar Pavlo Klimkinle beraber Türkiyege kelgen ediler. Ayrıca Türkiyeniñ Kiyevdeki büyükelçisi de burada edi. Olar bu tedbirlere qatıldılar. Em devlet başqanımız Recep Tayyip Erdoğannen körüştiler, Meclis başqanımıznen körüştiler. Bir dizi körüşüvler keçirdiler, amma hepsi diplomatik taraftan ötkerildi. Oydeniz hanım, siz özüñiz de mediada, media saasında çalışmaqtasıñız, bir taraftan zenaatdaş sayılmaqtamız. Umumen alğanda, Türkiyedeki bu kütleviy haberler vastalarında, mediada bu mevzularğa ne qadar büyük emiyet berilmekte şimdiki vaqıtta? Ebet, Türkiye bu tip körüşüvlerge meraqlana. Amma şu anda Türkiyeniñ, hepiniz yahşı bilesiñiz, başqa mevzularda yaşayışı keçe. Çünki Türkiyede haberler tez deñişe. Siziñ de bilgeniñiz kibi, güney sıñırımızda, Suriye sıñırında bir harekât ötkerile, türk askerleri andalar. Mediada bir kereden sayfalarda büyük başlıqlarnen yazılmadı, ebet, amma media vasıtaları çoq meraqlanalar, çoq alâqalanalar bu körüşüvlere, çünki türk halqı ukrain halqını seve, Ukrainayı seve, ukrain halqına bir yaqınlıq duyalar olar. Onıñ içün oradan kelgen heyetlerle keçirilen bu merasimler de olar içün meraqlı ola. Añlaşıldı. Oydeniz hanım, bunen beraber bu içtimaiy saadan da bazı merasimler yapılğan edi. Meselâ, Ukraina Dış işler başqanı Pavlo Klimkinniñ iştiraginen Ankarada Ukraina dernegi açıldı. Ve Qırımtatar derneginde bu haberni nasıl izaatlaylar, aytıp olursıñızmı? Biz de quvandıq, çünki Ukraina derneginen ve Türkiyede teşkil etilgen Ukraina derneklerinen, teşkilâtlarınen biz beraber çalışamız. Aynı vaqıtta olarnen bir işbirligi añlaşmalarımız da bar qarşılıqlı. Ve pek çoq kişiniñ bilgeni kibi, bizim tarafımızdan da Türkiye-Ukraina dostluq dernegi degen bir dernegimiz bar. Eki dernek birlikte çalışa. Onıñ içün bu açılış, bu dernegiñ qurulışı biz içün de güzel oldı. Ve bunen beraber kene de ukrain mevzusı bu merasimler sırasında büyük emiyet almaqta edi. Meselâ, Ukrainanıñ Donbass vilâyetinde cenk cenk esnasında o yerdeki ava limanını qorçalağan Kiborgi, Cyborgs, filmi numayış etilgen edi, taqdim etildi ve onıñ rejissörı Ahtem Seytablayev de o yerde bulundı. Siz de iştirak ettiñizmi ve nasıl teessuratlarıñız oldı? Evet, Ukraina Büyükelçiliginiñ davetinen biz de orada olduq. Yönet Can Tezel, Türkiyeniñ Kiyev büyükelçisi, aynı zamanda Ukrainanıñ Dış işleri baqanı Pavlo Klimkin, Mustafa Abdülcemil Qırımoğlu, Emine Cebbar bu tedbirde olar da oldılar. Biz, aytqanım kibi, Ukraina büyükelçiliginiñ davetinen orada bu tedbirge qatıldıq. Tedbir qalabalıq edi, çünki hem Türkiyeniñ bürokratları, üst düzey bürokratları, ayrıca Türkiyedeki pek çoq büyükelçilik orada var ediler, bu film aqşamında filmi körmege keldiler. Meraqlı bir merasim keçti. Filmi de çoq begendik. Filmniñ özü tesirli olğan ekenmi sizler içün? Filmniñ özü tesirli oldımı? Ebet tesirli oldı, çünki dili çoq güzel filmin. Yönetmen filmi çoq güzel alıp barğan, baştan soñğacık. Salonda bulunanlardan ukraince yaki altyazılı, inglizce altyazılı edi, inglizce altyazı bilmegenler, inglizce bilmegenler, oqup olamağanlar bile pek etkilendiler, pek tesirlendiler. Biz de çoq begendik. Çoq duyğulı ve güzel bir film olğan. Bir taraftan da, ebet, gururlanamız Ahtem Seytablayevnen. Hepsimiz bilemiz, Qaytarma filminiñ, ilk qırımtatar filmi Qaytarma filminiñ de yönetmeni edi Ahtem bey. Qaytarmadan soñra gerçekten çoq güzel bir film yapqan. Yolu açıq olsun inşallah daa güzel filmlerde ve inşallah bu film hem Türkiyede, hem dünyada, hem Avropada kösterilir, ses ketirir ve añlatmaq istediklerini her keske öz tilinen añlatır dep isteymiz, tüşünemiz. Evet, öyledir. O, Aydeniz hanım, bilgenimiz kibi, şimdi bu şimdige qadar muzakere etkenimiz merasimler, bir taraftan da, kelecekte yaqın zamanda ötkerilecek Ukraina ve Ankara arasındaki munasebetlerniñ eñ yüksek seviyedeki, yani devlet yolbaşçılarınıñ körüşüvine bir azırlıq şekilinde keçti. Umumen alğanda, şimdiki vaqıtta Ankaradaki ve Türkiyeniñ başqa şeerlerindeki diasporalarımız, vatandaşlarımız bu körüşüvge bir de bir hususiy ümütler bağlamaqtamı, neler beklemekte? Elbette ümütler bağlamaqta. Şimdi hepsimiz bilemiz, türk halqı Qırıma çoq yaqın. Qırımtatar olmağan Türkiyedeki yaşayan türkler, olar da hiç bir vaqıt özlerinden ayrı körmediler qırımtatarlarnı. Biz hepsimiz qardeşmiz, aynı halqmız bir taraftan. Ve Qırıma çoq bağlılar, Qırım degende, olar da bizden başqa tüşünmeyler. Aynı zamanda Türkiye devleti hepimizin bilgeni kibi, Ukrainanıñ topraq bütünlüğini savuna ve Ukrainanıñ topraq bütünlüği içerisinde Qırım'ın Ukrainaya bağlı bir topraq olaraq qalmasını isteyler. Halq da, ebet, bu körüşüvlerge büyük ümüt bağlay. İnşallah, yaqın kelecekte Qırım'ın mustaqilligi teşkil etilebilir. Bunnen bağlı körüşüvler olğandır dep tüşünemiz. Fikiriñiz içün çoq sağ oluñız. Ve Aydeniz hanım, bilgenimiz kibi, diasporalarımıznıñ faaliyeti tınmay. Meselâ, Facebook arqalı da çoq haberlerni almağa yetiştiremiz, tırışamız. Meselâ, keçken aftanıñ bazar kününde İstanbulda Birlik, beraberlik, dayanışma kahvaltısı, yani saba yemegi çerçivesinde Türkiyedeki bizim vatandaşlarımıznıñ bir körüşüvi ötkerildi. İşte o yerde muzakere etilgen mevzular, fikirler ne edi, soramaq ister edim. Şimdi qırımtatarlarınıñ eñ çoq olğan yerleri Marmara deñizi çevresi, çevre çetinde qırımtatar nüfusı çoq. İstanbulda da çoq sayıda qırımtatar yaşay ve İstanbulda eñ çoq qırımtatar İstanbul Anadolu yaqasında o bölgede olğanlarını bilemiz. Bu dernegimiz aslında, bu şubemiz daha doğrusu Qırım dernegine bağlı. İstanbul Anadolu yakası şubesi, yañı qurulğan bir şube, amma pek çoq tedbirler keçireler ve ayda bir mi olur, iki ayda bir mi olur, qahvaltılar teşkil etip, halqnı bir arağa keltirmeye tırışalar. Buradaki tedbirimizde de Zafer Karatay, Qırım, Emel Qırım Vaqfı başqanı, Qırım Gelişim Vaqfı başqanı Ümit Şilit. Ve Qırım dernekleri Genel Merkez Genel Başkanı Mükremin Şahin oldular oradaki vatandaşlardan beraber. Hepsi birer konuşma yaptılar. Konuşmaların özünde birlik beraberlik olmanın ehemmiyeti üzerinde duruldu. Güzel bir kahvaltı geçti. Halk inşallah daha güzel tedbirlerde bir arada olacak, daha büyük tedbirlerde bir arada olacak ve önümüzdeki günlerde teşkil edecek edilecek tedbirlerle bağlı da körüşüvler oldu. Konuştuk. Hepsimiz bilemiz Mayıs ayı yaklaşa 18 Mayda Türkiye'nin pek çok şehirlerinde ve Kırım dernekleri olan şehirlerde mahsusen ve mahsusen Ankara'da büyük tedbirler ötkeremiz. Onlarla bağlı körüşüvler oldu. Güzel bir kahvaltıydı ve oldukça da kalabalıktı. Güzel bir pazar sabahı geçirdik hep beraber. Ebet, çoq sağ oluñız ve ümüt etemiz ki, siziñ de ümütleriñiz epimizniñ olğanı kibi, bu aynı bu ümütler yaqın zamanda kerçekleşir ve daa çoq seferleri böyle hayırlı vaziyetlerde, hayırlı sebeplernen körüşmege qısmet olur. Çoq sağ oluñız. İnşallah. İnşallah hayırlı haberlerde, hayırlı künlerde ve inşallah Qırımda körüşmege nasip olur. İnşallah. Bergen malümatıñız ve paylaşqan fikirleriñiz içün sizge teşekkürler bildirem. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Sayğılı seyirciler, bu yayınımızda bizge Ankarada çalışqan faaliyet köstergen Qırım Vaqfınıñ idare azası Oya Deniz Çonğar Şahin ile qonuşmağa fırsat oldı. Sizlerge de hayırlı vaqıtlar tilemektemiz. Sağlıqnen qalıñız.